con Cox, ex, mira, con Grand Paran Boldy, Viskeman, Paran Goose takaisin. Viskeman, vasa 6 takaisin. Viskeman, vasa 3. Tätä. Vasak 5, takaisin ympär puu, itäs. Siitä parem 3. Vasak 1 paremmiksi. Uudesti. Vasak 1 paremmiksi. Lähe vasak 2 ja parem 2. Parem 2, 30. Vasak 1 ylipikk. Ylipikk. 70, parem 2, pikk, betoon sees. 50, vasak 1 ja 50, vasak 3. Läheb parem 2,5, pikk. 30, parem 3. Sada, parem 5, parklasse. Parem 5. Ja vasak 2. 50. Vasak 3. Vasak 3. 50. Parem 1 täiega. 100. Parem 3. 3, 70. Parem 3 üle nuki. Vasak 3. 100. Parem 2. Parem 2. 100. Parem 0. Läheb vasak 2,5. Libe munakivi. Ja 100 finish.